Farṣet Remḍan, tadwilt n Duktur Saɛid Buyezri, ɛeslama-inek. Allah yesselmek a Ḥaǧiba, merḥba yes-m, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ay atmaten tiyessetmatin. Yesselmek, ɛeslama-k. Duktur Saɛid Buyezri, ncallah ma ɛeddan 10 dqayeq akka kif ɛumur lbernamej, lɛibad zemren ad d-siwlen ɣer 023 70 90, 023 70 90. Ass-agi, ncallah, Duktur Saɛid Buyezri, d-yegri wara aṭas ccahr Ramaḍan, aql-aɣ di tɛecṛet taneggarut, amek ilaq ad tt-nfaṛes? Tafeḍḍel. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten tiyessetmatin, ad iqbel Rebbi fell-awen fell-aneɣ. Ad ɣ-iṭṭef Rebbi afus, ad nkemmel ussan-agi mazal di tɛecṛet-agi taneggarut, ncallah di ṭṭaɛa, di lxir, di lehna, di talwit. Nella nedɛu Rebbi, neqqar-as a Rebbi ssiweḍ-aɣ s aggur Remḍan, atan ifka-yaɣ Rebbi teɣzi n leɛmer, newweḍ ɣer Remḍan. Tura ad nessirim bac ad nkemmel ussan-agi, ncallah, di ṭṭaɛa n Rebbi. U ncallah ad nili seg wigad ara iwafqen Laylat Lqedri. Ncallah. D yiwen lxir d ameqqran, d agerruj d ameqqran, yettraǧu lmumnin, d lhadiya n bab igenwan, Rebbi subḥanu. Ad ɣ-ijɛel Rebbi seg wigad ara iwafqen Laylat Lqedri. Ad nfaṛes Remḍan deg wussan-agi ineggura i d aɣ-d-yeggran, di ṭṭaɛa n Rebbi, di lqurubat, di lxir. Ahat llant kra n tebratin, ad tent-id-bedreɣ, Ḥaǧiba, deg wussan-agi ineggura n Remḍan. Tabrat tamezwarut, ilaq ad neḥmed Rebbi i ɣ-issawḍen bac ad neḥḍer taɛecṛet taneggarut. Tagi d nniɛma tameqqrant, u Rebbi yenna-d: "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Tagi d tamezwarut. Ilaq ad as-nefk azal, Rebbi yenna-d: "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Mi d-yefka Rebbi nniɛma i umdan, yeḥmed Rebbi, yeckeṛ-it, Rebbi ad tt-iḥrez, u ad tennerni, ad tettwaḥrez u ad tennerni. الشكر يديم النعم. Tabrat nniḍen, ad nfaṛes ussan-agi, yeɛni wigad akk ixedmen ṭṭaɛat, ad kemmlen di ṭṭaɛat. Llan aṭas n lmujtahidin u lmujtahidat. Ama di tẓallit, tarawiḥ, tilawat n Lqur'an, wigad ixedmen lxetmat acḥal, Allah ibarek, kul yiwen ɛla ḥsab tazmert-is. Daɣ lxir i yimeɣban, igellilen, acḥal imeɣban deg waggur-agi n Remḍan, iɛum fell-asen lxir. Xir, naɛam. Iɛum fell-asen lxir. Yeɛni, llan wigad i ihedṛen, Allah ibarek, qqaren-as, aseggas-a nugad-it, axaṭer yella waṭṭan n Corona, yella lḥif d ameqqran, tella ccedda, walakin ulac Remḍan i nesɛedda di talwit, lxir iɛum deg yexxamen-nneɣ, am useggas-a, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Ma yella daɣ wigad-agi ixedmen akka, ad farṣen ussan-agi d-yeggran bac ad ketren, ad ijtehden akter di ṭṭaɛat, i lɛibadat. Ma d wigad iqeṣṣren, yeɛni wigad iferrṭen, wigad-agi daɣ d lfurṣa ad syin ad d-ɛawḍen acu ten-ixuṣṣen. Yeɛni ten-ɛeddan akk. Ayen, yeɛni ɛeddant lfurṣ, ur t-furṣen ara, ad farṣen ussan-agi n Remḍan, tadwilt isem-is Farṣet Remḍan, bac ad nfaṛes Remḍan, netta awah a Rebbi ur nettili ara si lɣafilin, Rebbi yenna-d: "ولا تكن من الغافلين." Wigad iweffeq Rebbi bac ad qablen, ad wafqen Laylat Lqedri am sseɛd-nsen. Tagi daɣ d lhadiya nniḍen n Rebbi subḥanu, xaṭer yenna-d: "خير من ألف شهر." Ala Rebbi i izemren ad d-yefk lhadiya am tagi. لا يمكن، هذا فوق طاقة البشر. Ala Rebbi i izemren ad d-yefk lhadiya am tagi. Amek a Ḥaǧiba, yiwen yiḍ, Ur nezmir ara neṣber fell-as. Yeɛni, subḥan, yerna acḥal, yiwen yiḍ, lqima-ines 1000 شهر. خير من 1000 شهر. شيء عجيب، يعني، بمنطق البشر، يعني، عجيب. Amek yiwen yiḍ, lqima-ines d أكثر من 1000 شهر، يعني، أكثر من 83 سنة n lɛibada. Subḥan Allah. Yak imḥu Rebbi ddunub, kullec ad iruḥ. Kullec. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. Di lḥadit wayeḍ في الوتر، يعني الليالي الوترية. Tagi d nneɛma tameqqrant, ad tt-id-yefk Ṛebbi i win i yebɣa. Axaṭer d lhadiya, yiwen ur yeẓri ma tt-iwafeq, tt-yeǧǧa Ṛebbi subḥanu. Walakin nekni أمرنا بالعمل. Ṛebbi نتأهب الليلة-agi, نتأهب. Lmuhim. Linsan mi ara yexdem nniya lxaliṣa i wudem n Ṛebbi, subḥanahu, wa d yejtahed, dɣa Ṛebbi yeffer-itt i ssebba-agi, yeffer-itt bac imdanen ad jtahden. Lukan d-yenna Laylat Lqedr ad tili iḍ n 27, neɣ iḍ n 25, neɣ 23, neɣ 21, ahat aṭas n yimdanen ad ɣeflen akk ussan wiyaḍ, uḍan wiyaḍ, mi d-yaweḍ yiḍ-agi, dɣa aḥbas ulac. Ad beggsen i ṭṭaɛa akken i yelzem. Walakin di lfayda-nneɣ, Ṛebbi subḥanu yeffer-itt. Yeffer-itt bac ad nejtahed, bac ur nɣeffel ara deg wussan-agi ɛzizen, deg wussan-agi ɣlayen. Tella rrasala nniḍen s wazal-is, ilaq ad as-nefk azal. Imi yella yiwen yejtahd di ṭṭaɛat u lqurubat, walakin ur yejtahd ara deg wayen nniḍen. Di lxir, ixeddem ara lxir. Neɣ ur yejtahd ara di ṣṣulḥ, lemṣalḥa. Llan iɣeblan ger twaculin, ger iɛeggalen, ger lǧiran, ger icriken, ger iwatmaten, ger ugad ixeddmen kif kif, yeɛni di lxedma, llan iɣeblan ger medden. Tura iɣeblan-agi, urfan-agi i ttidiren yemdanen. Ilaq daɣ ad yili ijtihad di lxir-agi. Xaṭer ma yella yiwen yejtahad di ṭṭaɛa, walakin di lmajal-agi am nekkini xaṭi. Ihmel-it. Ur qbileɣ la lemṣalḥa, ur qbileɣ ula d yiwen. Nemxalaf, ad neqqim nemxalaf. Ur ttiriden wulawen, ur ttemsamaḥen, ur ttemṣalaḥen, ad iṭṭef kan di lɛibadat-agi lferdiya i t-inefɛen. Bla ccek nefɛent-tt, walakin tella lɛibadat lmutaɛaddiyat nnefɛ. Lɛibadat-nni, lxir-nsent yeffeɣ ɣer wiyaḍ, ad yaweḍ ɣer wiyaḍ. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, mi t-isteqsa uṣeḥbi anwa i iḥemmel Ṛebbi, yenna-yas: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Daɣ deg wayen yeɛnan lemṣalḥa, yenna-d: الرحم معلقة بالعرش. U yenna-d: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. U yenna-d: لا يدخل الجنة قاطع، أي قاطع رحم. U yenna-d: ليس الواصل بالمكافئ. Mačči win k-iẓuren ad tẓureḍ, win d-irẓen ɣur-k ad terẓeḍ ɣur-s, win d-irzan fell-ak ad terzuḍ fell-as, ma d win ur d-nerzi ara, ulac akk yid-s lɛalaqa. S leḥsab, yeɛni. S leḥsab, netta ma nezmer, awah a Ṛebbi, ma tthuddun, nekni ad nebnu. Ma ttruẓun, nekni ad nejber. Ma ttcerrigen, nekni ad nxiḍ. Ma sluɣen, nekni ad nezzizdeg. Ma d-iniɣ nekni, s yisem-iw, s yisem-nwen merra, ay atmaten tiyessetmatin, xaṭer ilaq ad nemɛawan bac ad nemzazzal ɣer lxir. Ay aɣ-d-inna Ṛebbi subḥanahu: فاستبقوا الخيرات. Timzizzelt ɣer lxir. Bac ad nesɛeddi ussan-nneɣ deg wayen yelhan, mbeɛd Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-d-iheggi lǧaiza n lɛid. Ad nɛegged di lxir, di lehna, di tagmat. Wellah, ay atmaten, tiyessetmatin, ur icbiḥ ara lɛid ma yella tella cceḥna. Ur icbiḥ ara lɛid ma tella nnehta. Ur icbiḥ ara lɛid ma yella imdanen lmuqaṭaɛa, tgezzmen akk ayen i ten-icerken. I yecbeḥ lɛid mi ara mlilen wulawen, mi ara izdigen wulawen, mi ara msamaḥen yimdanen, akken ibɣu yella wugur di ddunit. Aql-aɣ di ddunit i nettidir, mačči di lǧennet. Llan wuguren, llan lmacakil, yella lbaṭel, yella kullec. Walakin Ṛebbi yenna-d: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Timzizzelt. Timzizzelt ɣer lxir, timzizzelt s ayen ilhan, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi seg wigad ara yesɛeddin merra, ncallah, ussan-agi d-yeggran n Remḍan, di ṭṭaɛa n Ṛebbi, di lxir, di lehna. U ncallah ad nefreḥ akk s lɛid. Ncallah. U ad ɣ-ijɛel Ṛebbi من عتقائه deg waggur-agi n Remḍan ɛzizen, ama d nekkni, ama d imawlan-nneɣ, ama d inselmen d tenselmin merra. Remḍan-agi aql-aɣ nettidir deg-s, Remḍan d-iteddun ur neḥṣi wara, ur neẓri wara. Am akken aseggas iɛeddan, aṭas i yuẓamen yid-neɣ, aseggas-a ulac-iten. Llan wigad yuẓamen yid-neɣ ussan imezwura n Remḍan, uɣalen mmuten, ruḥen. Ur wwiḍen ara taɛecert taneggarut, ur wwiḍen ara lɛid. ولكل أجل كتاب. Ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi wigad yemmuten. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa i yimuḍan merra. Nekkni ad ɣ-iṭṭef Ṛebbi afus, ad nkemmel ussan-nneɣ di ṭṭaɛa, di lxir, di talwit. Kibarek Ṛebbi, Docteur Saɛid Bouizri.